Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 24 tarík, 5 mac, 2024. Rohingya kemor mazé, Thénghalir mazé, Thénghali kemor mazé cúkkurbar zumar age uin dóijje dé, onora soón. Ó, boyaró aigiyói de. Ó Allah. Ekule uthi aiccé de. Ekule fara giya. Amar gór kin bái dóra ciliya. Kempot dóijje. Kempot dóijje, fara giya. Ó Allah. Ó bái, ki?